Velkomin í upptöku 1 fyrir tíma 8. Þetta eru kafla 6. Kafli 6 fjallar inngangað ályktunum tölfræði. Markmiðið með kaflanum að nemendur skilji tilgang ályktunum tölfræðinar og að nemendur skilji megin aðferðir sem notaðar við að taka tilvílunarúrtak og af hverju við tökum tilvílunarúrtak. Markmið að nefndu skilji og geti skilgreint hugtökin þýði, úrtak, þýðis einkenni sem þýðing á parametir, úrtaks einkenni sem þá þýðing á hugtakinu statistik í eintölu. Staðgengur, við ætlum ekki að nota það hugtak mikið en þetta alltaf að skella því fram en ég fjallaði það næstu glæru betur. Og það sem í bókinni fjallaði EPSEM, það sem einkenni á úrtökum. Það markmið að nemendur geti aðgreint hugtökin og þetta er mjög mikilvægt að við getum aðgreint þessi þrenskonar dreifingar. Það dreifingu þýðis, population distribution, dreifingu úrtaks, sample distribution og úrtakadreifingu. Úrtakadreifing þýðing á sampling distribution. Við sjáum að þetta mjög svipuð orð, en þetta samt töluvert mikill munur og mikilvægt að aðgreina þetta. Og svo markmið að nemendur skilji nokkra kennisetningar, aðallega tvær kennisetningar sem settar kynntar til sögunar í kaflanum. Nokkur orð eða orðið representative. Úrtak sagt, svo ég sletti núna, representativ fyrir þýði ef það endurspegla þýðið. Sem dæmi þá getum við verið með þýðið því sem allir fullorðni karlar og konur á Íslandi, en ef við verið með úrtak karla, eingöngu karlar, þá endurspegla það ekki þýðið. Þá það ekki representativ fyrir þýðið. Enska orðið representativ lýsingarorð, en við notum miklu meira sagnorðið endurspegla. Þannig að við notum annars konar setningar til þess að segja að úrtak endurspeglar þýði. Ef við viljum þýða orðið representativ þá til orðið staðgengur sem nýleg þýðing hefur ekkert notið mikilla vinsalda að ég held vegna þess að fólk notar meira sagninar á íslensku. Skilst mér. Og orðabóka skilgreininga staðgengur, einhver sem hæfur til að koma í stað einhvers án þess að villu hljóti stað. Og þá getum við sagt að úrtak hæft til að koma í stað þýðis án þess að villu hljóti stað. Ef það þannig, þá úrtak staðgengt fyrir þýði. Þetta mjög óþjál orðnotkun, enda, eins og segi, við notum frekar það að úrtak endurspegli þýði.